see rohtu. Mis mõukva? Mis sul oli mõukva? Mina olen tööle, sa oled linda. Jah? Siin on olnud ka soojem kohas. Jah, siin on sauna värk või? Jah, no siin on soojem ikka. Ma arvan, et hakkas, et ma istun nummer 4 kronidele, see on takso parki peal. Tule nüüd äteile, aga saab tuleb natuke niimoodi veel minna. Tea, nii on sinna, kui teie äärde kaks peatud sõidad ja siis on täpselt sinna aiga uksest. Tuleb nagu mitu kihti vaadas, nagu suitsukihti ja siis kuumakihid. Ma adesso
jah, kajab nagu kuskil mujalt tuleks.